Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Абон Хуссар Ирыстоны адӕм цытджын ӕгъдауӕй нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы бӕрӕгбон. Стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар ӕмӕ ӕртӕ уӕливыхӕй ацы зӕды ном чи не ссара, уымӕн ӕмӕ ирон адӕммӕ сылгоймӕгты бардуаг уӕлдай кадджындӕр у. Уымӕй фӕкурынц хорз амонд, хъӕбултӕ ӕмӕ царды ӕппӕт хӕрзиуджыты дӕр. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырӕн бон. Уый нымад цӕуы Чырыстийы Мады райгуырӕн боныл ӕмӕ нысан цӕуы цыппӕрӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Уый кадӕн аргъуанты боны дӕргъы уагъд цыдысты бӕрӕгбонон службӕтӕ. Адӕм куывтой ӕмӕ фӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Алкӕцы растуырнон адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй бацӕуа аргъуанмӕ ӕмӕ ссудза цырагъ нӕ уӕларвон ӕххуысгӕнӕджы номыл бакувайа. Аргъуанмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Президент раарфӕ кодта Ирыстоны адӕмӕн ахӕм кадджын ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн. Абон стыр бӕрӕгбон у, Мады Майрӕмы бон. Ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ӕппӕт ирон адӕмӕн, ӕппӕт чырыстон адӕмӕн абоны хорзӕх нӕ алкӕй дӕр уӕд. Мады Майрӕн нын ӕххуысгӕнӕг суа, нӕ кӕстӕртӕ нын рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй суазал рӕзӕн, ӕфсамонд алкӕй дӕр уӕд. Сыгъдӕг бон у, ӕмӕ ӕвсы сыгъдӕгдзинадӕй Хуыцауы сыгъдӕгдзинадӕй алчидӕр хайджын суа, ӕфсамонд дын искӕнӕ Хуыцау загъта. Бӕрӕгбоны цытӕн ма райсомӕй суанг изӕрмӕ бакуывдтытӕ уагъд ӕрцыдысты Мады Майрӕмы аргъуаны. Мады Майрӕмы райгуырӕн бон кадджынӕй банысан кӕнынц Ирыстоны алы хъӕуы дӕр алы ирон адӕймаг дӕр архайы, цӕмӕй ацы стыр ӕмӕ сыгъдӕг бӕрӕгбон банысан кӕна йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕмимӕ. Уӕларвон зӕдӕй фӕкурынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд сӕ бинонтӕн, сӕ раттӕг Ирыстонӕн та сабырдзинад ӕмӕ размӕцыд. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады тыххӕй сразыдзинадыл сӕ къухтӕ ӕрфыстой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр ӕмӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Документмӕ гӕсгӕ иу фарсы ӕмбӕстӕгтӕн бар ис иннӕ фарсы ӕмбӕстагдзинад райсынӕн. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады тыххӕй сразыдзинады проект уый размӕ хорзыл банымадта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Сразыдзинад йӕ тыхы бацӕудзӕн, дыууӕ бӕстӕйы кӕрӕдзимӕ ратификацион грамотатӕ куы радтой, уӕд. Так. Республикӕйы боны цытӕн Цхинвалмӕ бирӕ кадджын уазджытӕ ӕрцыд. Уыдоны хсӕн уыд Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-историон ӕхсӕнады уӕнг Владислав Жгилев. Уый нӕ бӕстӕмӕ фыццаг хатт не рцыд. Жгилев у нӕ республикӕйы хӕлар. Здравствуйте. Рады вас приветствовать, Мираб Сесеев. Горӕт Архангельскӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыд ӕхсӕнадон минӕвар уӕрӕсейаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнады уӕнг Владислав Жгилев. Уый национ музейӕн радта советон хӕстонты уӕлмӕрдӕй сыджыт. Город был после Санкт-Петербурга второй по смертности от голода. Хотя миллионы тонн продуктов были для фронта привезены кораблями. Вот акт передачи. Уымӕй дарддӕр ма Жгилев национ музейӕн балӕвар кодта алыхуызон историон чингуытӕ. Музейӕн ма радта уӕрӕсейаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнады тырыса, Рейхстагыл советон хӕстонтӕ цы тырыса ӕрцагътой, уый халдих. Ӕппӕт ацы лӕвӕрттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты музейы ӕфсӕддон кады хайады. Музейы директор Засеты Мираб бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй. Мадзалы рӕстӕджы ма Владислав Жгилев фенын кодта ныв, кӕцыйы космонавттӕ семӕ ахастой космосмӕ. Ацы ныв сныв кодта фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Гасситы Нинӕ. Ӕмӕ йӕ абон Жгилев фӕстӕмӕ ӕрхаста ӕмӕ йӕ балӕвар кодта музейӕн. В космосе можете на видное место. Печати космические поставлены. Вот девочка, которая нарисовала. Где она? Немножко выйди там. Ну-ка иди сюда. Вставай с нами, держи в руках рисуночек. Это твой. Ты сама не собираешься в космос? Фӕндзӕм скъолайы директор Туаты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Жгилев бирӕ сарӕзта фӕндзӕм скъолайӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Он добрый друг пятой школы, он друг всего, всей Южной Осетии. Не раз помогал, не раз приезжал, забирал детишек, устраивал командные соревнования. Также он подарил школе компьютерный класс. Владислав Жгилевӕн та сыджыт радтой, гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы кӕрты ныгӕд цы хъӕбатыр лӕппутӕ ӕрцыдысты, уыдоны уӕлмӕрдӕй. Мадзалы кӕрон Владислав Жгилевӕн ауагътой чысыл экскурси. Бязарты Стелла, Бететы Алим, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Республикӕйы боны цытӕн сӕйраг бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Цхинвалы театралон фӕзуаты. Уырдӕм ӕрбацыдысты Цхинвалы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон фейерверк. Абон махӕн нӕ бон у сӕрибарӕй кусын, цардыл цин кӕнын, иронау дзурын ӕмӕ зарын. Абон ацы стыр диссаджы бӕрӕгбоны цытӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад арфӕ кӕны республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн ӕмӕ уын лӕвар кӕны ацы бӕрӕгбонон концерт. 30 азы Хуссар Ирыстон хӕссы республикӕйы ном, 30 азы дӕргъы нӕ адӕм аразынц паддзахад, 30 азы мах не стӕм искӕй дӕлбар ӕмӕ нӕ цард кӕнӕм нӕхи фӕндонӕй. Ацы бӕрӕгбоны цытӕн нӕ паддзахады территорийыл уагъд цӕуынц алыхуызон цины мадзӕлттӕ. Горӕт Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Концерты хайад райстой Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд. Сценӕйы арфӕйы ныхӕстӕ зӕлыдысты суанг изӕры онг. Сӕ курдиат ӕмӕ сӕ зарджытӕй адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кодтой зынгӕ артисттӕ. Ирыстоны кады цытӕн фыст ӕрцыд бирӕ алыхуызон цымыдисон уацмыстӕ, радзырдтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Нӕ цины боныл махимӕ иумӕ цин кодтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг делегацитӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Сценӕйӕ зӕлыдысты куыд ирон, афтӕ уырыссаг зарджытӕ дӕр. Арфӕйаг уӕт Райгуырӕн бӕстӕ, арфӕйаг уӕт нӕ республикӕ, арфӕйаг уӕт нӕ адӕм, арфӕйаг уӕт Ирыстоны хӕдбар паддзахад, ахӕм ныхӕстимӕ фӕцис бӕрӕгбонон концерт ӕмӕ адӕмӕн равдыстой аив, ирд фейерверк. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон концерт арӕзт ӕрцыд Ленингоры поселочы дӕр. Бынӕттон сценӕмӕкӕсджытӕн азарыдысты цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. Афтӕ ма Сочийӕ хуынд ӕрцыд музыкант Екатерина Дышикова. Республикӕйы бон уӕрӕх концертон программӕ банысан кодтой Ленингоры районы. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ архайдӕй барухс кодтой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Ацы аз Ленингоры къухдариуӕгад ӕрхуыдта цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ Джелыты Оксана ӕмӕ Персаты Тамарайы. Афтӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн Ленингоры цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ горӕт Сочийӕ ӕрцыд Екатерина Дышекова. Артисты арӕхстдзинад ӕмӕ бӕрзонд аивад ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты дӕргъвӕтин рӕстӕджы дӕргъы. Сценӕмӕкӕсджытӕ сыл ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ. Курдиатджын зарӕггӕнӕг Джелыты Оксана Ленингормӕ кӕд фыццаг хатт ӕрцыд, уӕддӕр ын районы цӕрджытӕ хорз зонгӕ сты йӕ зарджыты репертуаримӕ ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыд сценӕмӕ йӕ рахызт. Йӕ рады сын уый дӕр загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Рӕсугъд ӕмӕ уыл дзӕбӕх бонтӕ куыд кӕна, Хуыцау ын уыцы арфӕ ракӕнӕд. Куыд рӕсугъдӕй уӕ уынын абоны бон, фыццаг хатт уӕм ӕрбахаудтӕн, мӕ мын тынг ӕхсызгон у уӕ уынын. Сымахӕн дӕр куыд у, уӕд стыр бузныг. Мӕ ма уын иу зарӕг лӕвар кӕнын. Бӕстоны куынӕ сауӕрфӕ, сагъӕстӕ кӕны иунӕгӕй. Нанайы лӕппу сауындзы, бады дзыназы сидзӕрӕй. О, макӕ, макӕ, сау лӕппу, дӕ ныхас ма кӕс сусӕгӕй. Тӕрхъусау ма у ма тӕппуд, науӕд мын зарыс иунӕгӕй. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ йӕ зарджытӕй бахъӕлдзӕг кодта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Персаты Тамара дӕр. Йӕ зарджыты фӕрцы та уый радон хатт бамбарын кодта, ирон адӕм ӕнгом кӕй сты ӕмӕ загъта иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн, кӕцытӕ сӕ райстой тынг хорз. Журхорш, добрый вечер, ленингорцы. Я рада встрече сегодняшней. Конечно же, у нас была дальняя дорога, мы чуть-чуть подустали, но я вижу здесь добрые, прекрасные лица ленингорцев, которые ждали нас. И я очень надеюсь, что сегодняшний вечер будет радостным и для вас, и для нас. Йӕ курдиатӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнӕг Кристина Гогинова дӕр. И много-много лет весне в душе цвести И самых добрых, самых нежных в мире слов. И никогда не забывай, что главное любовь. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ бӕрӕгбоны цытӕн загътой Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир ӕмӕ культурӕйы хайады хистӕр Битарты Бесарион. Каждый год к нам в Ленингорский район приезжают артисты Северной Осетии, из Цхинвала, с нашего города. И дружно, радостно все отмечаем вот этот прекрасный, красивый день. Хочу поздравить от имени Ленингорского района всю республику. Счастья, радости и побольше таких красивых праздников. Надо радоваться и радоваться тому, что наша республика идет вперед и процветает. Ирыстоны адӕмӕн алкӕмӕн дӕр уӕ арфӕ кӕнын, фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй алкӕй хӕдзары дӕр уа ӕнӕниздзинад, уӕлахиздзинад, амондджындзинад. Ленингоры районы дӕр нысан кӕнӕм нӕ бӕрӕгбон ӕмӕ уадзӕм мадзӕлттӕ Ленингоры районы адӕмӕн. Ноджыдӕр сын арфӕ кӕнын, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, уӕлахиз уӕд, алыхатт дӕр дзӕбӕх бӕрӕгбӕттӕ сыййафой, сынысан кӕной. Ленингоры поселочы цӕрджытӕ райгондӕй баззадысты районы къухдариуӕгадӕй, ахӕм диссаджы бӕрӕгбонон концерт сын кӕй сорганизаци кодтой, уый тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ бӕрӕгбонон концерт кӕй ацыд аншлагимӕ. Адӕм мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй ӕмӕ сын концерт сӕ зӕрдӕты ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбон уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд Дзауы районы дӕр. 11 сентябры уал банысан кодтой паддзахадон тырысайы бон. Дыккаг бон та республикӕйы боны цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хуссар Ирыстоны республикӕйы бон банысан кодтой алы къуымты дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы дӕр. 11 сентябры уал ам банысан кодтой паддзахадон тырысайы бон. Дзауы районы цӕрджытӕн раарфӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, тынг бирӕ адӕм фӕзӕгъди, тынг бирӕ адӕм радтой сӕ сӕрд сӕмӕ ацы тырыса. Абон Ирыстоны уа, мӕ сӕмӕ Ирыстон уа. Ноджыдӕр уе ппӕты дӕр с праздником. Алы хатт дӕр ӕй хъуыды кӕнӕм, стыр бон нын кӕй у, ӕви? 12 сентябры та районы нысан кодтой республикӕйы бон. Уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ аив зардӕй барухс кодтой Багаты Шота, Тыбылты Леонид, аивадон къорд Нартӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы боны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Галинӕ. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.